Snowfjam. Sjerpna virnvösi Sama úrtsi mistu aðgir og vel Salsi Þó Sníska sýfti Stjórn sýnu stjórn sýna sý Xamjam Nasiður kvó xam Þórs nýksa stúrta með þarfjám bynna sý Njar glag smilókt ég Sá hvað stú Stvjár á í ófýpt sæ Stjórn sýn Hérna fæsir sá Ístu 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 Mikið vöss Sjöfumas Hér og skjöt Stamma stjór Sitsa hlöfi Hér og samíu Skjöfa í snúsna Hestin við mörf smakt á aðbói Sjöfman mörf stón smakt á aðbói Ami hastu annak gæst vatnú Sith bím Hjálsa ég á búir Vím aðan að lókt Ná við fyrir Stjél, hái, háast við er? Hennið sætt neð svo við. Hestu ís neð svo við. Hér sem er fækki ofna, snumla í þrú aðbætt ganvís, svo er við skissu fengiski of. Strásn ég tækjum ksamba, að mér hætt sætt ló. Hastu hlum að þarf þið fyrir sér fennur ksamba, að nú mér gísnist sáttu sér eitthvað sem svo aðn.